hapa. Ingwitikia tubutethia. Yeah, sure, of course, of course. Na turi na a very bright mind hapa, Bwana Professor Gitile Naituli. Karibu sana, Bwana Naituli. Asante. Thank you very much, Prof, nontu bwa kuona kanya. Asante. Na kwa itara mbere bururu, au ndene ya Weru TV, turi na Bwana Elijah Ntoi Kiburu. Karibu sana, Elijah. Asante. Thank you. Mugeni Amiru. Okay. Karibu nawe na asante nontu bwa kwithirwa watanirite na batu tuku barua ri. Katwaririe kithurano. Kiukari atia? Uwe urikiona kiukari atia? No utwe maoni yaku ukirukira fan page yetu ya Facebook, tukethwa tukikuthoma comment ciaku. Fan page yetu ya Facebook ni Weru TV. Tukethwa tukiolelia kiri SMS 40321, namba iti na mari arane na batu, kana 40188. No utume namba eku, I mean SMS ekuo. Watwa maoni yaku, wirigiro bwaku bwa kithurano ki, na I think siasa ikuthira officially. Yes. Has it? Siasa ikuthira. Ikuthira officially. So, Prof, Yes. What did we miss kiri siasa ici mwaka yo? Tutethira twina ri, iretawa na chongo hope. Hope tumisire because riu ukwenda kuthura atongoria, yeah, urenda atongoria ba bagukwira njira ii mbwikitie ri, ibio bui na bui na ibo nkabukinyithia uu. Yeah. Indi babwikira iretawa hope. Yeah. Iya wenda ukinya nao. Indi bibiurite ki kithurano ki, antu ibakuririkana 2012. Yeah. 2012 Ruto atwenderie mantu ya utwenderie indi. Ibae na Uhuru uu oke. Riria atwenderie Uhuru, atwenderie hope twethira twi nie nene sana. Yeah. Twethira tukiona nthi yetu nike kabwithua ikare ira ingi ina Ulaya. Nende twabanenkerete. Twabanenkerete baturinga nthi ya ngiri. Nukona ngiri kia rui. Kiringa nthi kikararuka njira cionthe. Yeah. Na utimea kuyukia rui ri, indi baturinga nthi. Nende imontu tubathikira, tukaria ubaitikia. Iguo tukari uu, atwatuki completely. Yeah, actually, ndi kuma aja, ndikuria, ndigwita so many polling stations. Yeah. Na gwita tu as an observer sort of. Yeah. Na nkiuragia antu. Na antu baria bakwija, bariuga tu ndauga tu ambije, lakini baria ndatiga, baria bauga batija, ibo baingi. Nontu bakwithirwa batikwona anything, nontu kiria tukwira tukaithirua, gitikugwatania, yeah, gitigutonyana. Na baria baingi bariuga, o uria ugatonya, tutaendelea tu. Tutaendelea, nontu no baria. Yes. Mbere Kiburu, is it true, you know, nkioreria kiri headlines cia TV cia nthiguru cia ome, ba BBC, ba CNN, bariuga nthiguru iria ntongu ndene ya Africa ni ikuringa rua ri kura. Yani, the richest country in East Africa is voting today. But then, Prof na Kathorima barua, tino turi. Acio nku, mea mbica iria cionanagua TV-ini cio, mea campaign yetu ni ya wa indege na ngari cia urumwe. Na mbica iria yonawa ni acunku ni yonanagua nthi ntongu. Yeah. Na kethira i Nairobi, gwatuika mucemanio jwi Nyayo. Mea mbica ikaringwa Nyayo, Nyayo kana Kasarani. Yeah. Nontu antu baria ba international press batijana, yeah, batimenya ukinya Thimangiri, yeah, kana bena ma tu na aku nati. Nje tuge Tigania East. Bena matienia we, Bo beya, riria bona. Mbica iu nio bainio. Ko baba antu ba BBC bakiaria, mbica iu nio bomba kuwa tu nio bakwona. Yeah. Lakini i mbica wrong kabisa, ni Kenya kekari ura yerawa karaya ni kari. A country of very few millionaires na millions of beggars. Ibuonthe wikarangi. Lakini uria ukuracia mantu a kumiss, nkiwirua sana, sana, sana. Mea kwiyo transition election iria ingi twari nio. Eri na President Kibaki, aua aki, "Wacha watu warukaruke." Yani, president uyu indamisire, yani kithurano mbica ewe, yani nkiwirua muno, kithiiki kiawe kithira gitikwonekana. Gutwika antu baba u campaign, Bau campaign state ikirita ngui ciayo. Na gutuika bau facilitate bonthe o campaign, I mean, untu buu bwikithira bwi bubwea sana ndabumisire na bwakwa. Uhuru kairetete kithurano ki, Uhuru kwi biaitie ai mutongoria. Kwi kintu gitawa self awareness, kwimenya. Kwimenya wengwa. Indi Uhuru atene u self awareness. Indi wai ai kilaundine, ai tune uru, ari antu bamwendete, na uti umwenda nontu natuthukuritie nthi. Nandi bontu aituririe mbi, aituririe na Kithaka ari Kibaki. Antu baitura bakaringa inya kura ii. I nontu Kibaki nabwithirie nthi. Nindi we mea bwakari is yabo tukwaragia na wa ndene. Ambira we bwabwithirie gwaka twakire barabara, enda acoke atwate biakuria, atwate ndawa, na tucoke ni tumwende. Tumwende uria tumwende ate, ndi disappointment ya antu bainio. Ni nene. And thina indi nontu bwa kulack self awareness, atikumenya, he has no idea. May I tell you something? In 1672, in the Netherlands, the Dutch ibari na thirikari igari tu yei. Yabaria na corruption, antu mwanka banoa. Bawata prime minister etawa Jan de Witt na Mutonoina. Bamwata, baura barua na bamuria. Baria babaili. Kuma ita riu, uti muntu achethaa na uongozi Netherlands ringi, ibarekanire bo, waita. No bo utongoria bwi Kenya? Yo, no bwo utongoria bubu twina buku, kugu mbibithiritie nthi, mea bibithiritie nthi, Kibaki atire nthi ri, atire nthi umusi umbi take off. Lakini indi baba ikwia, batumirite project kui yake. Project ukwona inene ibagua ibabwithitie, ketha project niko overpriced five times. Na overpricing iu, mbeca ibairiwa now in foreign currency ome. Ika undermine shilling. Shilling ikethira itina purchasing power. Ikaita nthi. Okay? Yeah. And ibo babwithitie uu, ibo ntu kwona antu baina thina yo nationwide. Kathurima, Kathurima, you know, so now, ni antu bariku tukuringira kura kaitene ka? One of them ni Raila Odinga. Raila Odinga, njara ya Uhuru Kenyatta irio. You know? Actually, iu nio thina Raila iu utingi. Njara ya Raila ri, Uhuru, yeah. Raila akeya kwia kiri antu ba Kenya. Ati ugwi no Uhuru. Ki kire ira achonku baita coronation. Nontu Raila icureke itumichie, ni naturwirite. Mea baa bangi bariuga akakwira, baba atarara mpara. Lakini nwe atarara nchera nontu boku. Lakini Raila nararite nchera nontu bwa mbi, nontu bwetu eturaria democracy. Nendi Uhuru, Uhuru kitha ti njara ya Uhuru iri ukwi na Raila. Raila akiona kura cia Kenya, ciakilukithie. Kinya thaii akona. Okay. Kinya ende akona, lakini ti bura akiona. And now, without double speaking, Kathurima, you know, Mheshimiwa Raila Odinga, njara ya Uhuru Kenyatta iri watha, iri kiri campaign ciake, right? Na Raila naugite categorically ati we akendelethia ngugi iria iriti ni Uhuru. Ngugi yo ira prof akuira. And then a bit, and then Ruto nwe prof akua, nwe watwenderie Uhuru. You know, nwe package Uhuru, the Uhuru that we bought. We bought from Ruto. Yeah. So now, what are we voting? Ukarikana speech ile ya Kasarani. Speech ya Kasarani, Uhuru just introduced, and then Ruto, no, twirire stadiums, na with a lot of confidence, this agriculture tutafanya hii, tutafanya hii. But me, what I'm looking at, I'm looking at Raila, and the hope that if he goes that way, we might be tombo tetheka. Kibaki, when he was taking 2002, bagaire thirikari, we, he didn't have any problem. Anga minister ichietwa, anga thirikari 20%, anga 30%. Bagaa kabisa. Indi wakira ugatiga ntonye gitine, ndatonyere, we tukamenya mbere. No gatega for sure. Aranire na thirikari iu ya mse, ya mathogothanio jau for 2 years only. From there he dismantled. Nontu nari kateri kwa mbere cha Anglo Leasing, he had to dismantle it. Agwithia ikio tumeona aba bonthe betere opposition. And then from there, that's when now Kibaki started controlling the government. Na au ndio ambiririe ututethia. Nontu thirikari ya Kibaki actually, eutetherie for 3 years. 3 years. Before 207. Na 207 ikwija na twacoka nyuma ringi. Twacoka nyuma kidogo, lakini still gwakinya amwe, Kibaki aka exert pressure. Mwanka nandi kethira kwi muntu ukwenda ku change mind, akaona, "No, I cannot. Otherwise I'm going to lose it." So, atu expect what Raila is going to do is ka kiriki atonye. You see, and then because we know Raila. Abura bure Uhuru. Yes, yes, of course. Because we know Raila is a fighter. Raila cannot be controlled. Inya thaa tukurigara when he is just there, you know, akiwirwa ni muntu wita Muguruki and all that. Yani, at some point, me, what I'm thinking, with Martha Karua, Martha Karua who is uncontrollable, originated from two governments, as in, so you cannot make this person a puppet. It is difficult. Ri, ka nkurie, Raila Odinga nwe a Kibaki wa 2022, akomba kuburabura mantu iu anthe tukwira. Bwa mbere, utimenya kuwa, bwa mbere buru muntu wa mbere akathirania nwe, na mwanka athiranie na Uhuru. The first week, kinya ki ku name cabinet. Menya, already, baggage iu ni muritwira, inya ki campaign, akeja ukuruka, ati afford kudictatirwa, no akathura. Na kinya ugategera kura iria akwona, guti cio Uhuru nacio ikwonekana. Ii, ugategera. Guti cio Uhuru ikwonekana. Number two, inkwenda kuura, brother Kathuri makuuga atiri, Ruto naragia acinda Kenyatta that time. Notion ii mbonete ya Kenya babaingi kinya bo, ikuukiria giti kia deputy president saindi ora kiana. Muntu ura wina executive authority Ni president. ya ku execute mandate ya wathani Kenya, i president. In fact, uti ungi apart from cabinet ira atarite, uti ungi wina power cia umwatha buria umba utongeria nthi. So, kinya nteto iria ikwarua ni tontu Martha Karua, iria irarua Martha Karua campaign-ini, kana iria iraragua inya Gachagua ntaciuka cia serious. Lakini buria Raila akuua, na buria Ruto omba kuua, ndabujuke serious. So, inkwenda gucokeria uu bakuua, Raila ati afford kwita na nteto iria ciari cia Uhuru. Na biria akobio tumenda Uhuru, history iria araera wa atiri Raila ina constituency yake itura imwe ndera kura. Icia Mount Kenya ikura inkai atongeria. Na icia arona eka Uhuru omba kumuretera. Otherwise legally kana kiwatho, gutiri untu Uhuru ai nabuo bumba force Raila athikira nteto iria ikua. Ingi ni gentleman agreement. Sorry, Prof. Raila, ici mbegi ndite ruri. Raila ukumetine. Thirikari yathawa na katiba na sharia. Ti agreement iria bandikanirite na hoteli. Okay. Uhuru Kenyatta nakumenya buu? Nakumenya, lakini what can he do? Utibomea kubwithia. Well, akibwithia untu kitambo, maybe I support Ruto nontu maybe at some point bakiumba. You know, ni bo, by the way, bo ndathwani, nture kuthwania ni. Uyu nture kuthwania candidate Uhuru Ruto tiragia. Thina, antu ai baremeri ngui babaili. Baremwa kabisa. Nindi na bacoka batuia twara. Mem, wamba bura unene. Uhuru ethiritwe akiclaim na aritite ngui bunene. Iu ati bo ngugwira atiri, ibo ntu ngugwira Uhuru, ibo ntu ngugwira Uhuru ati nereta wa self awareness. Oh, wow. Akethira ena self awareness, ati me uraibwa Kibaki akiuga narutite ngui. Menya, ontu Kibaki ngui yoke nionekana. Uti sababu Kibaki ukwira narutite numiona. Indi yo Uhuru ineri. Na Kibaki yonekana tukirija. Yoneka tukiria tu twina mpara. Yo Uhuru neri ina. You see, Raila mea right now. Gakinyetine. Nontu kwambiria buru bwa mbere, uti ringi nthi yethira ikiathawa ni antu baa baruiritwe Uhuru. 1963, baria baruiritwe Uhuru ti babayugirie unene. Babayugirie unene ni baria actually batwendagia kiri athungu. Nukwona? 202, baria bari trenchine. Kibaki na abungi. 202, baria Kibaki abungu no. I mean, ti Kibaki, I mean, sorry. Uraga baitire Jomo Kenyatta. Kenyatta bamwithire kenda atora wi Mau Mau. You don't say. No, no, seriously, I mean, Maka Msingi was more Mau Mau than Kenyatta. Kenyatta baitire umukaria na inabwitharia na baria getha nari njera. Uhuru Kwi mbica kwanza iratrenda. No. Come on, bro. Na, Mama Ngina akunyungirite baragoi. Na aikara nyomba ina TV. Exactly. Yeah, a very exclusive house. Kaba etero mwitha mama itamura egete bamutumira nontu nukwona Kenyatta nu kinya wamba bu atu introducere. Mea tiwe wamba bu butegethera bwikuo nontu mbere batu tutaiyaga nkwire my friend. Batu twari antu very honest. Nukwona ri, kinya even when I was growing up, ng'ambe ku ikiya kwiyankana thene yetu. Iria miaka 5 iciarane, weya wamiona, ngwite ngikwira, "Ii, kwi yaciarire, ii, yaciare, yaciare." Mwanka ikinye ng'ambe 10. Wite acio, until utie Kenyatta imwe, happened. Utie imwe for liver. This how honesty, batu twari turi Africans. Thina yetu niyo yonthe yarairwe imbi Kenyatta. Kithaka nthi yayukirwe Njaramogi. 1963 Njaramogi yayukia, batu tukithira twandanite ya Tanzania. Menya muntu ura kwibu antu babwiri kwilela Kenyatta kenda bona na atuthukirie nthi. Muntu ukona muntu mbere atina, atikunwana na family yake. Kenyatta aita Ulaya, nari amwekuru ai na ana bathatu, nari nongi atari na ana. Miaka 17, uti evidence naandikire barua akuria ni ata bari. Kinya ntuku imwe, aita nara, aita nara thira, ayukia muthungu, amura. Amunengere ana bana, amunengere ana bana, my friend, bathatu. Ari ucoka, na nachokere na ino nene, aulirwo ibo. Indi kitha nukulwa i family yeku ri, ni atukaungania nthi. Uriungania nthi, bukaungania nthi ni atia? Nindi thina yetu niyo yambiriria riku? Niyo yambiriria u. Ikwi indi, Moi nwe ekuyukia. Moi a translate bad behavior ya kuria kwenda antu, amethia culture. Nindi we are struggling with that culture. Ibo ntu Kibaki ere Kibaki kugia nontu Kibaki nari sasawa. Nari muntu mwea, ona atiumbana na kuthiria mantu ya au akambwithi uchumi, ino ntu ibwari bwe kuthuka. Bwibange. Bwibange ndi Kibaki nabangire uchumi batu indi 2013. Kithaa tika tubwithire makosa, kithaa twayukire Raila na Kalonzo. 2013. Nthi ikita bura Kibaki aitite atia, arari umibanga. Ibatu twathukire 2013. Okay, na nao ibo ntu nkoromba Murungu tutukabwithe makosa yangi thaa ii. Ya, no makosa ntu ri, tumba kubwithia eko thaa ii. Ya, tumbe kubwithia thaa ii. Ni uchala Ruto. No ntu ri ya ngwire, uti ringi twethira twina titi ya antu ba kurwira demokrasia na good governance. Tu, Kibaki atari group nera. Yeah. Okay, it is different kwithira wi thirikarine na kwithira iwe ukuua. Kwina mwanya munene sana. Nindi twina antu baili barwirite mbi, good governance na democracy. Raila na Martha Karua. Baa bakiogara itine miaka 2, bukona transformation butoona ringi. You know, Kathurima, ntathwana cia buu inya uni, mwanka Raila beya bakethania na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta, ura Prof utwirira thaa ii hajielewi. You know? Yeah, but you see, Uhuru, one thing with Raila, Raila knows kintu kiria gitawa camouflage. Yeye akona inkwenda gukinya aria. Na nandi nairire antu tugwija twethira ing'ang'i. Nandi ing'ang'i biri, nenda tukabithungutha. Itu, ethira tutonye ku tukue uria ukaumira, uria umwe ugatigwa aumire, kana nandi turungame atu tucibange na king'ang'i ingi. No gatega 1998, acibangire na Moi uu, amua kuura mwanka kiama, atonya mwanka KANU, mwanka a secretary general. He is a guy who can transform himself, akichoka gintu kina. Na indi akiona, ati compromise, ni mwire ethics ciawe, na inya professionalism yawe. He has never compromised it. Lakini when he's looking for that thing, agatonya na aria kunthe agatonya. Na Martin, let me just say something before I forget this. Ugatega thirikari, na ni the campaign, na ni cienderete thaa ii, kiri rutere rwa Raila. Batigaanite thirikari. Unlike 2013, Uhuru bagaanite uria, "You cannot touch me." Uria twibiji twetaa tukaruga gakima, tukagita uu. No, na inya uringikara atia? Uringiringithia ndee, turingiamba kurwa. Mbere tuthirania mantu ja nkime. So, with that one in mind, it means Raila atonya atina baggage ya kugaana thirikari. As in nandi, mwanka PS, mwanka anga ministers, man, the loyalty wenda, loyalty will go to the appointee. You know, Ikiburu inkuibwa yaka tukumiss something. Untu bwa tukumiss ni atiri, Uhuru Kenyatta na contributete bunene sana kiri Mount Kenya. Favor ira Raila enio thaa ii kiri Mount Kenya. Kura ira Raila omba kuona thaa ii Mount Kenya, 50%, actually 70% yacio ikethwa ciumanitie na Uhuru Kenyatta. Number two, ukauga batiganite. In fact, the fear na baggage ira Raila eneo, no ura nua ina attributes cia experience inyingi muno cia kugwatanithia. Ina kinya personality yake we aromia ara, bwinthe you can, kana no bumuthiurunke bukethira buri antu bawe bamwe. But ikeja kwithira gutikara uu, ukauga batiganite nontu kinya running mate owe, Uhuru na uconfess kabisa niwe umutarire. Na kinya kutara, na kinya riu kwigua animi, antu bamwe nyontu riria animire yontu kinya cabinet wa agriculture, tikanimire ibingi, bara bonthe ni antu Uhuru ejanitie abo. Na alafu ciama biria biagwatanire biasainanira ara, biari ciama 26. Biria biasainanira kura KICC. So, ibagwatanirite, but one hope, ira, wirigiro bumwe, excuse me, wirigiro bwakwa, akeja ukuruka, ni ati wirigiro bwakwa, nontu bwa personality, we nontu throughout, antu baa bonthe inya kethira ni antu areteri bamwe. Ni antu nwe in the history, atirima nabo kungi. Bungi nwe na exude, yani we i muntu womwonete ara, i muntu chairman, i muntu mutongeria, bwinthe bumba kurukira nabo kumite bukaria kiwe, ai personality. Raila now. Ii, ai personality. Now, Prof, tell me, natia Raila atina baggage ya Uhuru, ikiburwa kuweta mantu ya biama. Biama 26. Twambirie na PNU, twambirie na DPK, twambirie na DEP ya Mheshimiwa Kiraitu Murungi. Kuri kiama kiria kia Ukur Yatani, kuri kiama kiria kingi kia antu bara ba North Eastern nara. You know, biama bibi bionthe and so many others. Na kuri untu, biejete, kuri untu nkwenda bisainite rungu rwa Jubilee. Kuri untu nkwenda kuongela. Uhuru is very clever. E craft, we atuite clever i craft. Mbere abwatanithie ciama bi, na ikirie law parliament, na ira law. Political Parties Act. Amendment Bill. Kwatuika arera antu baba ake ontu ibari ibendaa muno kuria ya ba Kalonzo ibendaa kuria. Arabera tutibwithia agreement, yaki tuibwithia agreement impact na law. I law nkabwithia kare yekere agreement. Yeah, now tell me, ni atia atina baggage? Ankwire. Na for real, Prof, utiumba ukana atiri, utiumba ukana ati Karua, Martha Karua, ejite ara nontu bwa Uhuru Kenyatta. Martha Karua ati nontu bwa Uhuru, that one, uri nkumenya we. Lakini, anju Uhuru na uere ri, ka twitikanire nwe anja tutare o. Lakini na Raila atirakana. Na Raila atikana, Raila, Martha Karua atirakana. Ande katurekane, yau ntimenya kuua, nontu ntiumene, but bunkwenda kwira. But itikirie na baggage. No, atina baggage. Atina baggage, atina mantu, ankweleze why atina baggage. Uni nthomete agreement ira ya Azimio. That agreement ni illegal. It's unconstitutional. Okay? That agreement, iu atiri, ina National Council. Iu chaired by Uhuru Kenyatta. Na National Council ina members 19. 12 of those members, they belong to Jubilee. Not even to the party iu ngukuwira itina slot. Indi Raila is left with seven kushare na party ira mbi. That's impossible. That is number one. Number two, ni kunenkerwa Uhuru 40% of government. Okay? Meaning that baba created thina itu enio, mpara itu enio, uchumi bubu wite, 40% of them Raila akabandikwa, akabakamata mbi mongo. There is no president who can work like that. Yeah. Okay? Even the law does not allow. Itumi, the moment you take that Bible, you put it down, you are law. You are, we reatha nthi na katiba na written law. Ti agreement ibwithitue mbi kanisene. Na nkwenda kuririkania untu bumwe. 2013 or 202. 202, ikwari na summit. Okay? Kibaki was supposed actually to chair the summit, and it was composed of Raila Odinga, Ruto, Kalonzo, this guy from Mombasa, ni atetawa? The moment Kibaki became president, summit you did not sit even one day. Now, you can't tell me the president, President Raila Odinga, will attend a meeting chaired by a civilian called Uhuru Kenyatta, the head of state. Kwariria thirikari. The head of state aite mucemanione you chaired by a civilian, by a citizen like me, calling that one, forget it. Ibo ngugwira atiri. Nataka bwithia law era yo. Which law? There is no law. That law is unconstitutional. Nobody has challenged it. It's unconstitutional. Kankurie, Prof. Uhuru nakumenya bau? Well, me no we ntakwirire, Uhuru is not self-aware. Nukuririkana, there is a lot of things Uhuru takes, is taking for granted. The truth is, he is lucky, he is going home with 80% of his salary. You will have vehicles, you will have an office, you will have even bodyguards. Mwanka gikuo. Mwanka, and if he dies before his spouse, his spouse will continue having. So even him, he will be too busy enjoying that legacy to worry about what Raila is doing with the government. Na Raila said, by the way, bakamuchwira ngugi. Yeah. Nontu bwa climate change, anga what, he may even make him roving ambassador so that he can move. So the moment aitwa Kenya, ambiria gwatachwa na mantu ja But if you want, gya kwa advise Raila na nto mu advise. Atiburi kuyukia a single minister from Uhuru's government. Kinya Munya? Nontu they have not succeeded. Okay? I said a single. He should not take a single. You need new people. You cannot, utimeo solve thina i created in Jubilee. Yeah. Na antu bara babwithitie thina yu. You understand? You totally need new people. Raila, so, Raila, I don't advise him, but if I'm the one who advising him, Raila should run the government the way he want to run it. So, mucemanio jwa muthia, mucemanio jwa muthia, eki statement yewe, yeah, na i commit strongly kuendelea na legacy ya Uhuru Kenyatta. Mucemanio uyu urari Kasarani, so. Let me tell you, I was there. I was in Kasarani, okay? I was, no, you need to distinguish two things. There is policy statement. Kwi yetawa policy statement, yes, na kwi yetawa political statement. What you are hearing is their political statement. Kinya ministers bara, jo twagura, kinya ministers bara appointed, they are nominating Martha Karua. Those are political statements. Ankurie. So now, ndiri twamenyere mantu ya yothe mia Amiru bara baingi bariuga twiringira Raila Odinga kura nontu Munya e thirikarine. Ari ote bakuo murume, let me tell you, ketha ibakuo ure, why is Munya not been campaigning all over the place? Because me, I remember two things. I remember a clip going around kuma Uru. Riria etire abera manifesto Ruto, ikubunga Uhuru. Bamwire, "We, bu tibu tukwenda bwithia." Bambiria kwaria. Abera, "Kireni, bware ukira, ngatuguana." Bamwira, "Watuguana ita atia?" Ita. Okay, then I remember Nkubu, somewhere in Nkubu, the women were chasing him in the market, I remember that. Then another place in South Imenti, ba complain, abaira ye, na increase the mbeca ya bonus. Ya bonus ya ngai cia mayani. Bamwira ari ni urongo, abaira indi itha ni urongo, iti iburi cienu bwite atia? Yeah. Bwengere, and kuma ita riu, kuma ita wiu ntamona campaign ringi ni. Mone, amba gwithaga aganirue. Well, ari na ara campaign. Okay, na ara campaign. Na ara campaign. Yeah. But you see, what Uhuru can do for, even for cosmetic purpose, he can keep these guys even for a year. No, no, mieri itantatu, usually they are kept. Ugate Joho, Munya, na Oparanya. So, no, aba keep for 6 months or 1 year, yes, maximum. Alafu Kalonzo. Agaya karishapo cabinet. Ah, baruta nontu ri, I can tell you, watch them. Yes. Watch, they will fail. Just watch them. They will be the lowest performer in the new government. And then the other thing, nukumenya ata baua, Kathurima? Baua ati Munya nwe the best performer. Where? But the granting ministry, no one granting ministry. Ina agriculture yari? 20 something. Yeah. And na best performance, it is Uhuru. Uhuru nwa atwire kutwiranga ni atakari ku lift. Do you understand? Uhuru ethire na mucemanio, anja na kuria bia wikumiria na Uhuru na kuthure ko reba. Menyo Uhuru na Ruto, bonkuona Uhuru na Ruto, baina agenda imwe, when it come kiriku. Okay? Uhuru arenda kwa king weku. Ende atikwenda munene, atikwenda strong leader, aina inya Ikuune. Nuku understand? Yeah. Na Ruto nwe the same, atikwenda Mwikuyu ina inya nontu Ruto acinda ri, ndakwenda gwathana probably 32 years. Akoloke Moi. Ende babaili, batikwenda, ibo ntu utikwona ba Uhuru, ba au ibo baka running mate Raila. Sabina Chege. Who is Sabina Chege? Peter Kenneth. Ende aremwe ibau, ende aita na aki Munyaje, Munya ti Mwiku. Aremwa. Atimenya kwa munene, atimenya kwa aremwa. Ende bai kuremwa iro baonere, ai, mantu akathukira, iro baitire kuuria Martha. Because Martha is a strong, stindy leader with those years of experience. You understand? So that one is going to be our leader, Central Kenya. That one, they got it right. Unu akamunene. Igoro wa kutheka. Nde, I don't know why he's laughing, but that one will be our leader. Ura nwa tutongoria Central mbi Kenya. That one, they got it right. That one, they got it right. Ende babangi. Ibawatire right, auka Martha Karua? In fact, ukiakuoneria campaign ya Raila, me Martha. We kiri atongeria nywata choice ya running mate bau bo baili, Martha was the running mate. Number two, kinya clout iria ire nio ki campaign, ni iri nene muno. Number three, Martha ura wari weitera Moi na Kibaki ura resign, twe Martha turonere campaign. Iye ka kwari na maturity ingi displayed, na kinya kikwaria. Ejire ai Martha ungi mwanya. Bibi atuma ntheka, ntika nkutheka in choice, eh? Na nkutheka i kalwono kau aya na kuma abambiririe. Mwanka gukinya ki Martha. Number one, kwi o ntikwenda dismiss mantu ya Munya. Munya nyarari na issues ciawe na, which is very unfortunate. Yani, issues ciawe na Imiru ni irari na issue, ina thina ikinya already. Nontu nteleawa pure bitterness yake na Azimio ya na, Azimio ya na. Yeah. Iu ni ndaremerwe ikwelewa. Na antu babaingi Munya babaria campaign yake, ibaremerwe ikwelewa. Lakini nwe Raila naramutumaira muno outside, i symbol ekwonania inya Mount Kenya twina antu. Exactly. Na buu ni untu burara i moral victory kiri kura kungi sana. So, tiuga ata campaign, bwana professor. No, I didn't say. Okay. But what I said, the way he started, he went diminishing. Yeah. He went diminishing nontu ri, you know, the same thing ngukwira, usually leader, there is something called, itawa ri na chonkore, emotional intelligence. Okay? Ankwire ndi what emotional intelligence. Nukona ari twari Nchiru na Raila na Martha Karua. That day, Munya aririe mbere Kiraitu. Munya kwaria mbere Kiraitu, aririe mantu yawe, aria bwaka wa iti, aria athiria. Kiraitu ekwia, aua twinthe turwame. Ka tuyukie ndagika imwe ya kuririkana antu baria betu baraitire atia, babakuire mburi. That is called emotional intelligence. Nendi Munya nontu kithaa kaitire mbere, kithaa nari na emotional intelligence, niwe akiuga mbere Kiraitu aita atia. Lakini atiririkana yau aciaririe mbi, wengwa, okay? Endi baria twitaga kilithia. Utiri ukilithia aa munene umweya, aumbikia kwa munene wa nthi. Impossible. Okay. Lakini Kiraitu would have make, ketha kinya bayukire Kiraitu for running mate, Kiraitu would have supported. Because Kiraitu has serious emotional intelligence. Uti support Munya? No, Munya will never have supported him. Munya does not qualify to be a deputy president. That emotion ira, that lack of that emotional intelligence. Ikwithira nukufiro. Mea thina etu, kinya Kenya muzima, ni kwithira twina leaders batiumba kufeel our pain. Okay? Kithaa antu ibakuite yoro. 34 is not a small thing. Yeah. These are all Merus. True. You understand? And you feel nothing. You are just talking about how Raila has promised you to be a minister. Utikuririkana kinya. And you tell me. Okay. So, Bubwio, prof, eh? Bubwio, you know, inthiatirite sana cia CS Munya, kaita kambithiritwe ndi kumenya siasa. And I think Munya ni muntu self-made. Self-made. Yes. Yeah, Ruto is also self-made. Ruto is also self-made. There are some things. Menya, aria nkwe murono rukai, ru nthiatite rwa Munya is self made. Nontu kinya kwithuranira we wita ki muntu, lakini ankwire, ikuruka kwa Munya mbere kwari 2002, aina Safina. Mbere riu mea Munya atari ikuthirianga ikuma. Ta Safina yari Kiraitu Murungi. Safina. What happened? Kwari rutere rwa kwari na Karauri na Mpuru rutere rwa. Yeah. Na Karauri, Mpuru, I mean, Karauri bacindanite na Munya kiri NARC, National Rainbow Coalition, lakini umwe ari o LDP. Na LDP nio niaiyite na maso. When was that? 2002. Karauri ari na LDP, na ungi nwe ari na NAK. NAK. Indi ya form NARC. Yeah. So still Kiraitu Murungi arandivise Munya. Nugwata? Ukanwa tuti mbondo eji. Uweta na Safina. Arakuruka first time. Ukuruka 2007, barethira bonthe bagukuma kimbi, ki kiama kimwe. I think PN, DP now. Ari, yeah. 2007 yari PNU. PNU, beta na PNU. Yes. Still, na okay, akuthikiria ki debate ciawe, na kila contribution cia parliament, ndo ira ici, yaani kinya differences ira cia Meru, ethaira kabisa ari supporter wa that minister wa constitution, minister wa energy witwa Kiraitu Murungi. Kiraitu Murungi has contributed ki kumake Munya. Heavily. Mantu yokua self made. Kayo. Alafu, tukinya ki 2013. Murume itu Munya acindirwe ki constituency cionthe cia Meru, acindirwe Kilemi Mwiria. Actually, twi tallying center. So, kura cia South Imenti. What do you mean? Sire ya irie. Niwe waere governor, what do you mean? Ugera Kiraitu agire. Kura cia South Imenti ciikuya na current governor. Ikwiya, twi tallying center, twi twari ba Kilemi Mwiria. Twi tallying center. Urerie kuwa, i 2013, urerie kuwa kwira aria aere ngavana. Urerie kuwa Kiraitu no mwiyire kura? Kiraitu no Ti umwiyira. Ni umureitira support ini. Oh. South Imenti. Okay. South Imenti. Meru ugiakwile atongoria ba Meru akwina gakugwira. Akurukire Embe. For me, ugiakwile atongoria ba Meru. No, ina kurakurukire, tuwe ni Itigania East. Lakini bado, Kilemi ina showing inene muno. Kilemi had a big showing. Big showing. Alafu, we ya Tigania West, atacinde. We ya kuu. It is the kura cia, yani, Kiraitu kura cia South Imenti in block. South Imenti in block. In block. Na actually acindire na, ari na kura mbere ya Kibaki, ari mbere ya Kilemi, agwatire 3400. Yeah. That means utikona kura ii kamargin kidogo. Sana. Ii kamargin kidogo. Yeah. Kuonania, so, kethira ati kura ici, Kilemi akija kuujuria ngiri 12 tuwe South Imenti. No kia governor. Angukwira for leadership. For leadership, Kiraitu in Meru. Munya can't hold a candle on Kiraitu. Because, kinya thaa ii. Kinya thaa ii. Iita riria acindislodgire, which is also a credit to him, although ita succeedire. Aikwa ngavana, na aere his own man. Nukwona? Yeah. Indi maybe au umwe credit iwe kwa his own man, aikwa ngavana. Mwanka ngavana, yeah, nontu twi kampeni-ini iri ngavana, ka invite uria ukuromba senator akethani. Akaria, ka invite Kiraitu. Indi aikwa ngavana, bara switch. Yeah. Kuratwika riu niwe riu aka demand kwaria riu ai the last, kuonania ni Ti ku demand anyway, ni protocol. It's not demanding. Ndio ku demand, ni we protocol. Ni protocol, protocol irethire. Thirikari, they never kept it. Yeah. Ke uria bari bagane thirikari, akambia, "I'm my friend, I'm the governor, you know me, I'm But the sitting governor." But yau nio mantu tukwariria au thaa ii ya Ruto na Ii, ni uma. Na Uhuru. Na ibo kwitwa bwirwa mwa credit. Yeah. Uhuru, pau tunya 2013 na Ruto. Yeah. Kethirwa nere Ruto, listen here, my friend. I'm the president. Yeah. So I'm going to appoint ministers. Bonthe, uti mantu ja thirikari. That's what would have happened. Responsibility ni yakwa at the end of it all. Okay. Of course, bareke kosa na Ruto. Of course. That was outright. Ruto, otega is aggressive, is a young man. Na ategete presidency na ara mbere. Na eno ndo Ruto ambire kubanga presidency igita. So na nde aba aibangite like that, yeah, barenge kosana. Lakini nandi barenge kosana ageta his own way. Kankurie prof, kankurie, you know, Kiburu akureta a very interesting narrative ya ku dislodge. Has Uhuru ever dislodged himself? Nontu 2002 areterwe i Moi. Well, after 2007, aretwa ni Kibaki ari prime minister, and then at some point, cabinet secretary, I mean minister wa finance, and then at some point, Ruto amureta, amukampenera bunene, amwendia uria bukuwa ari package of some sort, and then now, arenda ku ride na popularity ya Raila, you know, kiri. You can say that, lakini Uhuru ikamanage ni. Uhuru, you see, ata create a personality. Okay? Mea kwi a leader can create a personality. Okay? Yeah. Uhuru ata manage, you see, Ruto has created a personality. Yeah. For Ruto, ite abwiri kumata no abwiri kwa the running mate, because he was his own, he has created a brand. Yeah. Uhuru ata manage to create brand. Uhuru is a follower. Okay? And even now, Watile wau, Prof, turi bokwe bukaiteneka, Kinoru Primary na uringi bwa kura ni akaburikite, twi barua wita kwambiria utala kura ntere iria cia Kinoru Primary. Mbica cia imwe kwa imwe kuma cukuru iyi, na oyo twithiritwe twikwira kaita karaya ni ati, batu akwa Weru TV nibo bagwitikia kwithirwa twikuretera nteto iji na bura kugwita na mbere ndene ya nthiguru ya Kenya, nontu literally, kiarie chunku, yani turi kila mahali, literally tuko kila mahali, ndene ya nthiguru ya Kenya, na especially county ya Meru, county ya Tharaka Nithi, Embu na Nairobi, tukihakikisha ati nukumenya bura kugwita na mbere. Prof, kwi bukuwa ni bantu ya Uhuru Kenyatta. Ya, Uhuru ata establish personality kinya ende, because thina imbonete kinya, no kuririkana ntuku iria twira bilioni ni ikuyo ile o ntuku. A proper president kaki resign the same day. Not in Africa. Nontu, no, even in Africa, kitha, if you have integrity, you know the, No, wina integrity, you know, there are three things. Kwi mantu athatu, Uhuru akia ki munene, tu energy, intelligence, integrity. Wachia the last one, kinya withire these two, we don't need, tutikwenda. Kinya ukethirwa wina energy na mbi na utinera. Nindi riria andimitire, aua, because mai, niwe twanenkere maicha yetu na into bietu atukariria. Yeah. Nindi ari publicly ari witiki, ari utwira nindi ibikuyo na ati kumba nabio. Ni untu kwa kwebela, urakaomba ubikaria, eye. He did not do that. Nindi mea, thina, kinya thina ukona i Central Kenya. E antu bako mistake support ya Ruto. Ti support ya Ruto. I disappointment ya Uhuru. Lakini nao binkuona tutikubwithia bwega ri, batu tuburi ukomitira itawa collective suicide, to punish Uhuru, ututeme umupunish nontu ri, we ari, tariki 10 twethira twina munene umweru. Yeah. Arita na 80% muchara oke, aite na package injea, arie bwea, babu bwaikiritira thina enu, kabukairua na mauta yenu ya ngoroe. You know, I want to ask, inkwenda kuria atiri, inkwenda kuria atiri, Prof. Then, ukeya kwithirwa, antu barita kiri Ruto nontu bwa disappointment ya Uhuru. Why would some support Raila, na ni Uhuru ukumwendia, you know, literally? Baba, bagunga Raila mukono ri, kankwire, Central Kenya yonthe. Antu aba bakiunga Raila mukono kinya Uhuru ateo. Bara bakunga Raila mukono nontu bwa Uhuru, ni bara bwita Mount Kenya Foundation. Okay? Nukona bwibwire yere Martha Karua ekwia. Martha Karua ekwia, antu babaingi baumire ki UDA, including me. Baita mbi kiri Azimio nontu bakwona mutongoria clean. I mutongoria ati na wamba, nontu utokwona winda support UDA? Kinya nationally. Lakini indi Raila ikuukia Martha Karua. Ui ndona tukwona mutongoria mbi, Mount Kenya. Mutongoria ati mwamba, mutongoria akaibu ururu bwetu, mutongoria aitithia nthi mbi, bwaya, twaita kiri we. Ui ntikuthwania ni antu ri, baba support no bona Mount Kenya Foundation. Menya ukaya kwilila bwaya na tukaria uma ri, antu bara ibo bathukitie Kenya. Amba ri, ankwire amba ba Kenya, ti kabila ingi, ni uma tutiaragia. Bari kwi into ri, nukwona energy iraiti thina, kampuni cietu ikathama. Ciaita Tanzania, ciaita Rwanda, ciaita Ethiopia. Egypt. I nontu bwa cost, nontu bwa, but ithamite cinyingi. Itumi, just a minute. Thina, i cost ya mbi, ya power. Power ni imwe input ya production ya factories. Cost iu nontu ri ai. kuri yo twita IPP, Independent Power Producers. Ibao baunise those power producers, antu ba Central Kenya. Ti bana, ti bara bangi, ti Kalenjin, ti Njaluo, Central Kenya. Ni ata bareawa, ukia, njatita ngugu, Kenya Power payment. Tariff payment, 2020, wone bo barire 2020. KenGen, thirikari, yareawa thiringi 5 na 48 cents per unit. Ingi ciareawa kuomberia 48 shillings per unit to 273 shillings per unit. In between here, there is the variation. The Turkana, itawa Turkana Power. Yeah. Turkana Power iriwa kinya ya dollars, meaning nthi ni kuimport ruo rwayo. Because you are paying in dollar. Ibo bakuriwa, ti Kenya babangi mani. Ti Turkana, antu ba Turkana. Ti Njaluo, ti Kalenjin kuriwa, antu ba Central Kenya. Okay? Ende bara ende bamba kwithira kwi baba shiftite, ikenda ba maintain that looting, basically, it is looting. Okay? Na bari support you. No, now they may be supporting. I'm Bari saying, support you. Raila, bari support you, I'm saying they may have moved to support Raila, No, they may. Hoping. No, they may. Ibo be endorse It's okay. Raila Odinga. Me, I don't disagree with that. Ibo ndungubwira atiri, Raila ici mbegindite ruri, utibo Raila akasupport kuria nthi ku, nthi twere kuriwa nontu ri, ikathira. Nukwona Sri Lanka ni athirire? Yeah. Kenya itiire anini ithira ya Sri Lanka. Thirikari iyite, no mwanka yae thirikari ya antu ba Kenya bonthe, na yae thirikari ya Kenya. Kuri untu bumwe nkwenda kuuga. Ukiuga buu, mbira Martha Karua akayukia mieri yana mbere ya kuresign. Martha ati mea kuresign. Ari Biblia o. She can't resign. That woman is strong. Ari Biblia o. Well, she is She is iron lady, I'm telling you. Bibi, aya, Na ari iron lady kinya ya resign ile minister. No, but he resigned on principle. You know, babo bubwiri ri, bubwiri mwagire ndeti. Nontu bwa kuresign, nontu Kenyans bati Okay. Martin. Nio point kwenda tu. Martin, kwibwo tukeya yo, kankuwa atiri. Uririe, ukeya kwithira Uhuru ena issues kiri Mount Kenya. Yes. Na ikaba au punish wora professor akuwa ri. Nontu antu bamwe bakwenda muntu oke, kana muntu ura usupport. Yes. Number one, uti underrate. Inyo, president ai in power, kinya ai corrupt, kinya riria nthi ikuthira. Kutiacia antu, mea riria akuthira, mea utithiria cia wengwa. Yeah. Bau agwita Mount Kenya Foundation yeu, maybe i biashara iritawa i thirikari, ibaritangwa ina thirikari. Kwi inya bangi bakwigua buru muntu i muntu uria okwa muno. Na no mwanka tuthiate mantu jawe. Na inya incentives ira aria acio. Yeah. Iria cia kuuga, yu we ni, wonga kwa biashara iji. Na kinya nario kiboko. Nakio ikithirite kirio. Yeah. We gwatuika kwi bangi nabo basupportete ni nontu bokira kiboko. Ni nontu antu ibacambu imurume ko utikumenya. Gwatuika ri. You know, I'm happy, I'm happy, siasa ikuthira, tukuthiria kuringa kura. And now truth is coming out. Kiboko ikithirite kio. Lakini, kiuria kiu wauria, Martha nauritue kio mono, yeah, mantune ja kuresign. In fact, ngwiritue mantu ya burara kicokacia. Nario kuresign kwawe riria aresignire, igita riria, utimublame. Mea yontu yari ndi tukiogwithira. In fact, mblame, ki mantu ira umba kumblamira muntu, mblame Kibaki in that. Nontu ukia kuona minister ukura mwea the performing, na kulalamikira untu fulani na nakuua ati uni ngetithithia u. Koreka weta. Are. Mea, au bacua twira wa, kinya Biblia yu wa winisie. Iwukiria kibo. It was a terrible mistake. Ikwitikiria resign. Kinya urindi irio nkuua, mea inya ungi no ainywe. Kinya urindi no bamuinye bakienda resign. Ti bwea kustike. Ari, no baombe, maybe bakaomba buru bamuinya mwanka aka resign. Kana we nontu aina constitutional protection, protection, power. Kuria a resign, yontu uyu ungi nare. Yontu uyu ungi akiwigua muno ku resign, lakini karere buru. Ende rindi, kinya uyu atienda. Nontu ku resign no wita oblivion kabisa, endi no resign. No, baomba kinya kubunga. Ende bibire o. Atibwa ku resign. Lakini nario ntiumba ku advocate, ntikwirigira bathithia uu. Uti, tu wende nakuthithia, boya nakulalamikira untu real, bumupushia resign, nukwona? You know. Ende inkwirigira i sobriety, yani antu baina mind imbea, bamuri mbi ukuthetera ma. Iyo tu kuri, imbi kuri thina. Ukubwire kuthoma, kuri ukubwire kuthoma, kenda kinya wa understand bo Kibaki operate. Ita rira ria 2007, twaugire Karua is the only man. The only man in Kibaki's cabinet. Cabinet. Do you understand? Yeah. Nendi prime minister, Kibaki kinya wataburi kuna nkoro Uhuru. Nontu Martha Karua na ari kwicukiria beyond everybody in Mount Kenya region, she deserved that position. We all know Lakini Uhuru na kwithirwa ari something kwe else. Mbuku, why? Something for what reason? This one. Utibanga wako kawibanga. This one, well, this one was kabangirwe ni Moi, angu kuri ikwaria makosa, kakuwa ikwaria makosa. Wongua Kibaki na athukirie nontu meritocracy. Yeah, ere Uhuru akinyangire nthi kabisa thirikarine yake, Kibaki na insist sana nio. Nontu Kibaki na insist nio, ura deserve akwa deputy was Martha Karua. Lakini ti itumi kinya kurica nukaririkana, nukuririkana wamba bura bwa Anglo Leasing. Mea Martha aitire aira Kibaki ruta bagenda tubawata. Watu ari minister for justice. Yeah. Area. Nendere ari, niko reka nwe na yukie ba akarutaniria na mbi, na bongwe integrity ira, iu nio twayitie kiri leaders betu. Okay, twayitie integrity. Lakini nende, as a deputy president, no mwanya munene sana. Yeah. Deputy menya, aina constituency. As a deputy president, ke thirikari ya Raila, Martha ina constituency Mount Kenya sau. Akona nontu bo mwinya. Iwita ke kamera gara, atwira bui bwita atia, ibo mbinya. And then, twithirwe twina thirikari ingi. No, utithirwa na thirikari ingi, bo nkumea kwako bwita twina thirikari ingi ya Jubilee. Keni tukethirwa twina copy ya thirikari ya Jubilee, ira president na deputy we batiwitania. Yeah, lakini I can tell you this, Martha, she believes more in diplomacy than anything else. Utirio disagreement, no, disagreement i natural, eh? Ukethira butina disagreement, then you are not normal. Disagreement i natural. Uticio imenya kwithira rio winwe na Raila baremwa ni usort behind the curtain. Utikorwo ibua kinya ikitura. Wo uraibua kinya ri Raila complain mantu a Kibaki ri, uraibua yanene ikinya nini. Yeah. Mea baita nara, bakaria baita atia? Ari au anta consultant, but eventually baita ba sort. Ibo ntu thirikari ira ya machuire ya three term. I think nontu bwa Kibaki, because twaisi Kibaki ni muntu wa ukirira mantu, no, mwanka riria akathira kinya Raila was mature. Kinya Raila na ari mature. Was he? Was he? Was Raila mature? Raila was very mature. Kwenda kuthetera nusu mkate, nusu mkeka. Yes, he had a right. He had a, kama humiliate. Na nio kwenda twariria, na au nio kwenda twariria, you know, prof. Sio maturity. You know, baita ba humiliate indirectly. Ndirenda atiri, Kathurima. Let us not try to justify bumwe na, you know, the same mistake, tu miaka, you know, rangi. Nontu bari, first of all, Kathurima, you see, Martha Karua turiuga ni mwekuru wa integrity, you know? Na integrity niyo yatumire a resign kiri thirikari ya Kibaki, right? Then, what if akaibwa, I mean, integrity yawe ni kwa compromised kiri thirikari ya Raila Odinga? Akarire Raila na baibanwe. Kinya Raila atumiria, kinya Raila, no tubaisireke. What would he care, prof? What would he care? No, Raila care is legacy. President. Legacy, legacy. Ariri, bibi rio. Raila atiumba uchetha na Martha. Na kumenya. One, Martha atigite na terms. Yeah, like, wera mtu, this is what I want. So, batikosanira what I want. No. Bagakosanira integrity, yeah, policies, otegete. And the mother said, "Me have not come with any terms." And she said that. Yeah. Kiria ejete akio, again, again, na miambo ya prof, that was a political statement. Lakini ari, it was a political statement. By the way, we know her because she has never asked. She has never asked for that. Na kinya prof akuga, na abwiri kuewa deputy president, prime minister. Then she didn't demand, but she felt that she's being underrated because maybe of the position irari, and that's why inya ejana advice itikujukua. Yeah. So, iya negotiation chia we na Raila, they will be so mature. Because now, Raila knows that if I play with this presidency, I'm gone. Haya. And then she knows also that this is the opportunity that I have Nontu at 65 years, atina a lot of time cia gucetha cetha outside there, resigning and coming to try again. Atina time iu. So, it is better to negotiate with his brother. Kenda nandi better. Kebu nkwenda kuuria. Raila also is a man of integrity. Okay? Kebu nkwenda. Raila is also a man of integrity. And the integrity of Raila and Martha Karua is not questionable. So, you won't meet a situation where they will disagree. I think at some point, integrity ya Raila nari compromised. Akira, aya, ere compromised, inkethia we na Uhuru Kenyatta. Atu atiri, nkuigua batongeria bakiaria, Professor na Mister Kathurima. Gwetu, twinthe, biba kwaririe no kamde biaririe iwirigiro. Ka twirigire gutikarwa, utiumba kuuga gutikarwa, bo, mea Raila aratheta na antu murume na urona. Ii aratheta na inya deputy uu bagucindana nue bari kio bamwe. Ibari amwe na ba bangi ba timu ya Kenya Kwanza bonthe. Na baradifa. Lakini Karua ethirite aicokeria akauga atiri, differences ike, no ciije antu bakiriana aria batiacia. I love the way she has been answering. Na au nio mba attributete maturity kuma riu a resign mwanka rindi. Mbonete maturity nontu iri araracia. Indi nkwigua aicokerie muno differences ikeja. Lakini au buri solve. Nio nio mwanya. Nio mwanya. Nio mwanya ndi ukethira yuri. I believe differences iu ikiakwija. Kambirigire. Oyo obokua me bukauga buru itikorwo ya. Kambirigire cia ya. Raila akethira i na integrity ya uru gukua. Na atikairie ci escalate, ati atume ci escalate. Uria ciumba ikuthukia nthi, kana umwe arisaini. Lakini kinya o rindi, kwi mantu yarari kuo ki social media. Last week, ki mucemanio yuyu eso, Junet Mohamed niwe urakaribisire direct, akaribisa baba direct. Untu buu bwathetia antu ba Azimio baingi mono, bakuracia atiri, na tontu akurega kunenkera running mate oka, amukaribisha. No kumenya untu buu kethai kwi presidency buri, me antu baria bobeli ndi sure Raila na Martha batitheta. Lakini kuingiliwa ni antu ba handlers, ikuo Raila, ikuo nkwirigira. Yani kwira wewe, of course, handlers baba mesa mbere, munene akaremwa ni usolve. Nontu bakia kwandamine deputy owe ri, akaremwa tu eba Junet baume, ibe ayite kwija, in case akuruka, timu ikeja. Ikeja, ikaanania nwe oro, Karua akaana kwake. Na by the way, tell me, Prof. Alafu ni bibikairia Martha Karua a undermined ni antu ba handlers ba Kiboro akuira. Nontu antu ba kwaria uma nibo Raila akuranitie nabo kisiasa. Sema ba James Orengo, ba Junet Mohamed. Bo, Junet Mohamed, I saw the other day, nwe nkaki, nwe muntu we nkaki waicie ati ni kwitite kubwithwa handshake. You know, nwe nkaki muntu waicie kwitite kubwithwa handshake. So tell me, muntu uyu na big man syndrome wewe na, you know, na unene bwake burakwibwa bwi nkorone eke na entitlement iria akwibwa enio kiri Raila Odinga, tell me, ni mbi bikairia undermine Raila Deputy President ya Martha Karua. Raila enda ethire ri, ethire na ireta wa legacy. Raila atina time ya small things like that, eh? Ende bamurairi those things, it's very easy Raila kubera go. Very easy. Ibo nkuona ni, I think Raila will demand complete reasonableness. Nontu nakwenda aethire na thirikari mbi, thirikari njia, the 9 year ite bankrupt, nthi bankrupt si. Nontu ngakwererua ari thirikari iromba 2.5 billion. Yatumira 2.4. Utingwa ni bankrupt? Nakumenya, Raila nakumenya uu. Raila atithira ina time cia ego trip. Ego trip. Ende ba Junet na baba bangi bakiomurairi ego trip in the first one year. Ukona na bata kurea. Ukethirwa wi advice oke, omu advice yu. Lakini ukauigua kwa karai, uo wa mu advice yu nontu menya ndi mantu ya ina. Nkethira mbethi advice. Na we no qualify advisor. Na iba wisi. Ankuria Kathurima. Kwa advisor in one way. Asi iba ukumenya. Lakini ankukwira ati history iri aria completely opposite. History tofauti. Ikwaria, yani, aremi ni usuvu, eh? Me antu bamwe baba umite kiwe for sure. Ni antu bamwe clean. No tumba ku antu mundaba. Ti muntu obwiri kuma kiwe. Lakini Ukwona tu i mantu jamwe, indi iga nkwirigira, agauma ontu turaria yega. Lakini, tukumeana lakini yega. Ka nkwira Exactly, na ankwenda, Waturitie yega ri? Ankwenda ri, tuciuria, what kind of, yani, twithirwa twina president ukari atia, President William Samoei Ruto? Woni ukaumburia ni getha nthi ni kwenda igwa kabisa. Bibi athukire thirikari ya Kenyatta. Yeah. Iwacho opposition. Yeah. Kenyatta bai hukuma na Ruto, baitire bekera parliament mubukone. Miaka 10 tutirari na mbunge. Yeah. Nontu utibu munene aikia mbunge, buria okuluka. Yeah. Kinya buria botuinya. Okay? Yeah. Now, Ruto akaya kuyukia thirikari, akayukia. Uka expect Raila aendelea na opposition. Yeah. Nukwona? Raila ni kagaritaya. Ruto ayukitie. Nende Ruto ayukire thirikari iti na opposition, yeah, ikare yeyo Uhuru, icrash nthi, nthi thire. The best that can happen now, yeah, ni Raila ayukie thirikari bae na matha. Nontu Ruto nakwenda kwa munene 2027 kana 2032, whatever. Yeah. Aithire abarengere opposition batoona nthi ringi. Uti bwakuluka mbunge buti usabu antu bambi ba Kenya. Ba Kenya. Nontu ura aria opposition strong. Na so, ni indi bonthe buyo u nontu menya opposition ira kethira ni Ruto. Ani nge tukwenda ri, Professor. So Ruto, I best placed ari opposition. Yani ri, ko tukwenda kuonereria. Yani ura kumbika Ruto akuruka. Akuruka, na Ruto agakuruka. One of the baggage. Tukwenda twina thina. Deputy. One of the biggest baggage ni deputy. Nene sana. Deputy kwina ka history nako. And then aina cases in court. Inya kethira tu katiba iriuga, the moment you get into presidency, kesi ikarungama au, yeah, until, until uume. Lakini that one is a deputy. He is not the president. He is the president. So, one of the baggage ira kandi nio ni deputy. Deputy ucio no upromisete Mount Kenya that tukiingia pale, we are going to interest chenu. Yeah. Haya, tuwe na baggage yewe. So it will leave na tuenka, by the way. And then agreement yewe na Kenya Kwanza. Yeah. You see, there's nothing there. I CORD tu. Ankwire ni nontu ri, why ntina possibility ya Ruto? Yeah. Windi lela antu ba Kenya mea windi baikire uru sana. Bana antu baina, ni electors, ni electors baina ume, ba bondinga nthi, you are right. Lakini woni nkubaikire uru sana. Indi ndibere bakailela titi ina Ruto na Gachagua. Na titi ya Raila na Martha. Ai, ui ntikwona baita kititi. I believe Akenya ni bamekite that decision already. So maybe it might be too little, too late. Surprise. I let them surprise me. They may surprise you. Now, ikwenda twambiria news cietu na ndene ya ndaika 15 ciijite, Prof. Alafu kenda na tutucokera baadaye kidogo. So now, in the event William Ruto akwa president wa nthiguru ya Kenya, yeah, nimbi we tuku expect maybe kiri muntu ya Uhuru Kenyatta? I don't know about Uhuru Kenyatta, lakini Ruto akaya kwa president, nthi ikethira ina thina. Nontu urenda kwilela promises ira atwirite manifesto yake, Ruto atina policy, arenda problem yonthe arenda umisolve na mbecha. Okay? Ontu thina iria twinayo ni mbecha. Ya, arenda umisolve na mbecha, mbecha utiro, uti problem mbecha imenya usolve. Bibi solve problem i policy. Nende kithaa na kwenda micro enterprises. I move cia small enterprise. Na small enterprise ya medium. Ira medium itia factory, yeah, ti kubatengera mbecha, ni kuniia ooti. Ooti bwithire buri nthi, kenda bwithira bwina iria itawa easy to entry. Entry mbi biacherene. Indi wailela prescription ciake cionthe icia kuneneia thirikari. Thirikari ii ni nene already. Turenda thirikari inini. Nontu mioke ya kwilela bwea, mbecha iria kuwa atenga na twina itengetwe tayari. Twina women fund. Yeah. Twina Uwezo Fund. Twina youth fund. Abu riu twira analysis abwithitie, atwira na thina ya cio ri kenda aua nkainga na nkainga kenda ima ya kuruta mbi, kuruta ngui nende. That what bungukwira ndi, you know, I was discussing this thing na my son. He told me something interesting. He is first year in the university, yeah? Ambira mwanya wa Ruto na Raila, Ruto tells true lies. Okay? Ane ndauria, ndamuria true lies ri, ikuuga atia? Ambira true lie ni retawa believable lie. Okay, wauga ngatenga 50. Sure, you can tenga 50, but you know you don't have the money. And you know 50 million. Inya utenga. Inya utenga ikariwa. Thereafter kinya ikariwa ni antu. Uti utura bwithitie. Endi, that is nio thina iri now. Nukwona Azimio balimitire to two primary promises. The 6,000 shillings for vulnerable families and the free education. Numa bo tua in management, tua if you cannot measure, you cannot do. Okay? Now, enkwire the promises cia batu, iri batunenkerete, iba Azimio, those are measurable promises. Lakini ari cia utenga, tutiume kinya timeline. Ira watenga cio, whether is the first year, the second year, the fifth year, or the fourth year. Same to the 6,000. Same to the 6,000, Prof. No, no. First of all, the 6,000 you can give it in the first month. Okay, it's okay. Professor. No, nkanire kinya in the first month. Lakini re, how do you measure vulnerability? Kenya yetu ri? No, you can measure. There are people really who are really poor. Prof, no, itweri kinya kunenkera the same. Nukwona, nkwenda Professor thira nabio. Nukwona wou wi optimistic in case baba akuruka, kana uu wi optimistic. Optimism, miendi yothe ruru. Miendi inya rurungi nontu utigugutuka rwa, nontu kura niringirwe. Niringirwe. So, ukari ega twi campaign-ini. Yani, wou wi ndi optimistic in both. Nontu ri. Bonthe ni binadamu. Ni binadamu. No, they are all Kenyans. And, but you know, there is something that we must tutegerete economically. You know, thina iria twinio batwi is economic, not social. The economic problem twinio. Ruto policies are addressing the micro part. Micro. Micro just igasort what we are talking about now. Ugatega Azimio's nini, policies kana promises ciao cira address the macro. Macro about management, nini, manufacturing. Ikithwa kuwa one product, one county, na ngambi. You see, those one, the economy itiumba kuwa revamped using the micro policies. Nontu nandi, ukeja utunenkere mbeca, yes. Kwere. Lakini but nandi, there's something we have always talked here, even Martin. Tuga mtu wa boda boda. Does he require money or business? Business. Martin, okay. Kathurima. Martin, there is a Biele, kwina advantage. Of course, womba kwithirwa ukiona bigger disadvantage kiri ingi macro. Nti kuria. Lakini ende nontu ikura niringirwe. Niringe. Kwona ri, kwibo mbonete Azimio lost an opportunity here. Election ii ti about economic ya bwakuua. Election ii was about integrity. Yes. Because when there is integrity, the economy will move. But alusere nio barari nio. Thank you. Thank you, thank you, gentlemen. Ndenda tunoke kidogo, tukunde kao, alafu areba baba tuthomere news, twicokera, tukethwa tukiariria icio imwe iretwa au ni Nathan KE kiri Facebook, arua low turnout in Mount Kenya region. I think all casted vote will reach at 60%. Ntikumenya ketha ibugwitikania mantu yo. Mishek Musia arua, Professor, brilliant mind, tell them the truth, sir. I totally agree. Ungi niwe awitwa Mkelei akaua, Professor, you are building me politically. You are a wise man, proud Marian. Ni Amina Mukiri, atira wakethirwe inari. Ita na mbere kwaranira na batwi, nontu inkuona ibo twona kuma ntere mwanya mwanya cia Kenya, nontu Weru TV natwi nitukinya ntere iu cionthe. Ita na mbere kwaranira na batwi, tunoke kanini tuthomere nteto cia Weru thaa 1. Alafu twicokera tukethwa tukiariria mantu yani angi maingi, including turnout ya ruari, na of course tukethwa tukithikira uria kura ciutalwa nontu inkwire twi kuntu kuonthe ndene ya nthiguru ya Kenya. Na hii ndio mambo tutakuwa tukikuletea kiri Kithurano 2022. Kewe mutambo twina Kathuri Maringera, Professor Itile na Intuli, na Eleye Kiburu, kiri mubango wa Kithurano 2022. Ni mbitawa Martin Wechungi, ondola kewe mutambo. Twite rikone. It's our beef burger and chips, the chicken legs. Ombe kuthithia irio biaku bia nguku au wi biasharene. Ithuĩ twathomithua course ya spinning. Ni mwari wa mbere ndene ni wa gwita ruraya. Munda? Ni cute. Yani, alafu ri, kundu area. Ari baite. Ari. Nandi no ucionere na gukenera mibango ina mwago na nkanya amwe na nteto cia Weru TV kiri Zuku Channel 39. Uma mundu.